jinda thaka Isor ke biswas kura believers khan sob ke Jisu nam pra welcome kuri ase. Aji apni bi jinda ase, ami bi jinda ase, aru ami khan la Isor bi jinda ase. Moi example ekta dibole mon ase. Ami khan Nagaland te bishi jaga te ami khan pani kheti kure. To pani kheti kura time te ki kure? Dhan to direct jai kena kheti te phelai nidiye, dhan la bijon to. Dhan laga bijon to ekta jaga te sapha kuri kena lagai. Aru etu bijon dangor hua piche te etu jaga pra ulai kena kheti te ami khan lagabole shuru kure. Etu nishina ami khan bi ekta family te baba ama pra loi kena bacha khan jonom kuri kena ekta family te ekta dekchi te bhat banai kena ami khan khai. Hoile bi ketia bacha khan dangor hoi jai, hoi ja piche te takhan nijor nijor la rasta khuli loi. Shadi hoi jai, kunba kam kuribole jai jai, kunba dur te puribole jai jai, dur dur hoi jai, baba ama ekla hoi jai. To ami kobole mon thaka tole to, apni aro ami ke itu world te potha tole to hodai ekta jaga te bandi kena thakibole karne potha nohoi. Ami khan ke aro nutun nutun field te ami khan ke Isor pra plan kuri diye. Tate pura flourish hobole karne, progress hobole karne, aro bishi fruits bear kuribole karne, ami khan ke multiply kuribole karne, ami khan ke jaga alag alag diye de. Itu pura aji ami bi moi laga baba ama la ghor te nai to, ami nijor mati kini kena chotu ghor banai kena tate nijor la family plan kuri ase. Tate pura fruits to bear kuri ase. Itu nishina apni khan mon te rakhibi. Jun jaga te thakile bi faithful kurina thakibi. Jisu ke dhuri kena thakibi. Jisu laga morom te khara kuribi. Tai laga kotha te khara kuri kena, obey kuri kena thakibi. Titia hole apni laga family to blessed family hobo. Apni la family to fruitful family hobo. Apni la family to Jisu karne witness kuribo para family hobo. Apni la family pra Jisu laga light to shine kuribo para family hobo. Aro apni family pra bi bishi kheti te jai kena nutun plan kuribo paribo. Itu pra itu mon te rakhibi de. God bless all of you.